Muna ini bumung kia sakra ma tamo ni bumung. Ani bumung ga sarada jabarma. Neng bos kulo reng sereng mani. Ramani Sodarpara High School. Kai neng to kahamat mang khane ang khanawi phayo ta ang kai dabu busuk rok mang khanang dau kia sai khnare. Angka ingko 438 mang kata. Tabu arts na hai puna hin dago. Bo sabjo busuk mang khada kia sale. Bangla mang kha 93, angka অঙ্ক খা 91, বিজ্ঞান 86, ইংলিশ 85, ngate social study খাই 83 mang kata. Kai 80% ni above tong na. Joto all subject no 80% ni above. Kai neng bahai ka ngate ani tunggon bising ka por man nga ang mana nogo chuba kha ngate ano sar songgo school ni teacher ro belai ke chuba kha abon baga na ni se kai number mani pass kai man ka ngate sar songno ba hamai ma ya pharo nge an ma babu songno ngate je chuba na ro no hamai ma ya pharo te kai to no bo hamai ma ya pharo. Kai dabu school ni phurungnai rok no karoi dabu phataro abo hai tuition rok master to tong nagjak da. Orang ni nagjak orang ni tong kasa arts group te kasa science group puru. Borok ni bisingti pinang tebo coba sumang khatana. Borok no dog go nga ya ban puri tong sa. Kai busuro pori nang salogo angkai gonta kai busuro pori. Je puru সময় মান apuru kai phungro por jago সময় মান puru ngate school thang phai angkai aban pore khela thang jago school phai kai ngate sari go 7 rong hoite 9ta joti ro por jago ta 1.5 ঘন্টা bisingo. Kai dabu nang buskang salogo tamrok borok pona musung bahai kai nang bo hero wansuk tong ta. Asti na pona musungo ngkai ekta mane bobishoto ekta officer kotor khai busana musungta biskango mane ani jibo busanai ngete ani mane angni ji busai mahanga ani parani bo ekta makhang rok sungo parani bo nijini buma bukhani garden joto nimta bo elakani. Nong kamini bumung kia sakrati. Kamini bumung ga sipai hawat. Khwai sipai hawat na. Khwai tripura. Kai dabu ang chini ani bawa sungna sungna ingkai ani cerai je dawa sungna mat kaham manaya khunai 80 ni above ingkai bahai ma tong nang tore tong tho hamza kata pat number kaham mane bahai ma tong tho kan na ka ke bahai kai nang nin cerai no asuk je asuk mat kaham kai nang je ani cerai je mangkha gabo baba hai kai nang dabu chuba khai ko dabu from the tuition nang bising ti panong kha ba pora phorman bising ti bobo hayo nang bisi chuba kha do sa to pia thang khai ro phorung ngai abo rang ro pia chuba kha nge dabu nukhung rok bahai kai choli nang bahai tamu samro khai nukhung rok nai samga to hen tukta kam la khai ta samro khai ta nge dabu nin chere no nang bobo hai rok phorungna musung ba bobo hai rong ungko rok nang wansubi tong phorungna bagai bobo hai nang daw bobo ke wansubi tong nin chere no kobangma pori thani darom di kobangma baksa to IPS no tui baksa doctor engineer tui haidiba baksa IAS no tui kobangma nahar mung tong haidiba abo hairok to tong ab te go por na to mu por ri ma ta go pori bai rang tak sat aw kai dabu ang chini bukukna busungnai nang nini cherai mat kaham kai mamani nang tore tong tho bahai ma tong kai nini cherai dabu orto saka kobangma gonta poriwo haidiba kai dabu nang tam kasanai dabu chini tibra salu korong no mo hai kobangma nini cherai suk haidiba nong am chuebo tong kai chini tibro kobangma tibra salu tong haidiba ngai da nang tam kobok nai Kobong mum kai ani pija chuba jangna musungta. mane bono pori thani roko ngai dabu noro sudu chuba thani ni mane chuba jang musung ta bumung kia sagra ga Namita dabu. kai nini bo kia sagra sakun de gor ma ga busur tong no khungo nong ni cherai inko family member khoro busur tong pajona bode okara jotani mokra tong sula okay hamba